Valoir, les quignons à Valoir. Bien le bonjour à vous les amis, on est de retour pour de nouvelles aventures. Ça va Thibaut ce matin? Un peu gêné au dos mais ça va, un peu fatigué. Ce matin on va faire une grosse session pour avoir de la bonne neige fraîche. Cet après-midi je pense qu'on va rentrer parce que hier la neige était vraiment pas top. Donc hier après-midi je veux dire. Donc on verra bien. Et puis bah voilà, petite section. Et c'est parti. But when his drinking, lusting, and his hunger for power became known to more and more people, the demands to do something about this outrageous man became louder and louder. But the ladies beg, don't you try to do it, please.
When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, Bon alors mon Thibaut, encore une bonne journée de ski. Bonne journée de ski, c'était bien cool. Ouais, mon Suisse. On a bien profité.
bien crevé, hein. Je pense que... Quand Non, ça va niveau fatigue. Ah ouais, ce matin, moi, c'était chaud. Et là, Ouais, ce matin, c'était chaud. Là, moi aussi, encore un peu, j'ai un petit coup de barre. Mais sinon, ça va. Ça va. La montagne suit son cours. Puis, C'est dommage qu'il fasse très chaud. Hein. Ouais, c'est vrai qu'il fait vraiment chaud. Du coup, la neige, elle devient dure très vite. Et le matin, elle est du coup un peu glacée. Parce que du coup, elle... Ouais, le matin, elle est glacée. Et l'après-midi, c'est vraiment de la neige de printemps super lourde. Quoi. Voilà. Donc, c'est dommage pour ça. Mais en vrai, on profite quand même. Puis demain, dernière journée complète, hein, déjà. Ouais. Ça va être... passe vite. Ça passe vite. Donc, on va profiter. Demain, ouais, dernière journée. Mais bon, voilà. Ce soir, c'était patates sautées et poulet. Donc, c'était très bon. Une note? Je sais pas. 7. Oh, pas mal. Donc voilà, demain, c'est ravioli. Un petit beau. Ravioli. Ravioli, demain soir. Jacob. Et demain aussi, ça va être finir de ranger l'appart. Parce que après, il va y avoir le état des lieux. Et ça va pas être fun. Ça va pas être fun. C'est pas faux ça. Il va falloir passer l'aspirateur, ranger les valises et tout. Voilà. Bon, du coup, on se dit à demain, les petits loulous. Et puis, bah, écoutez, transition Thibaut.